road block khalai talai na tini sini road block khalai mane uddesho angkha chini tongkosong cherai rong no 15 jona borok kuno ya romoi telang mane bising tei jeng tini o jaga lama jeng ma ka sulaika chini o cherai rong jeng chini busuk ang je ma ya sak chini o lama ka sumano jeng kisi rosi rosaya jesuk panona engtong horkai hol salkai sal jeng chini borong mane sapa sonto jeng o jaga no lama ka sulai jong nai chini obok kaisa no ko koijon rom jangmani nero 15 jona rom jangmani bochu time rom khana boro 11 ta horni 11 ta boro hungka pati biso tong mani asakani rom telang jaka nandro tabuk keta manai borok no jeng nayo tabuk borong chini besakang wa phiok ri phai jong je rom telang ma jaga wa phiok ri phai jong asakana abo phiok ri phai ka jeng lama kulaka dinai পুলিশ প্রশাসন বিচিং তামো কক ছাপাই কেন রকম ভাই tabuk sejara sing ekta kok sabaya ko pulis prosason kuno basung sumpaya tamungai borong rom abo buya jeng tamungai rom telangka abo basung ekta kok sabaya pulis prosason abo ne bagai jeng tini oro je borong mayan sapo sung o jaga lama kasulai tonglai bo thayo ka suja gito manggai jeng tabuk shonibar bazar subising subuljin shonibar bazar jeng obo tabuk kasulai tonglai